Voy a comenzar yo, y como todos los años, ya he dicho que es la 28 edición consecutiva que recordamos a Miguel Hernández en nuestra ciudad, en nuestra querida ciudad de Leganés. Y siempre he recitado, tiene tanta humildad, pero tanta riqueza, y es preciosa, porque él, Miguel Hernández, nunca quiso para él nada, para los demás sí, siempre quiso la igualdad, la justicia, etcétera, etcétera, etcétera. Y entonces, pues estando él en prisión, la mujer le escribía, mira Miguel, pues no comemos más que pan y cebolla. Y él, qué enanas de la cebolla, qué creó. Es un honor tener aquí a la sobrina de Miguel Hernández, todos los años, fiel a esta cita, siempre. Rosa Moreno Hernández, Gubernaya. El palomar de las cartas abre su imposible vuelo. Desde las trémulas mesas donde se apoya el recuerdo, la gravedad de la ausencia, el corazón, el silencio, oigo un latido de cartas navegando hacia su centro, donde hoy, con las mujeres y con los hombres me encuentro, malheridos por la ausencia, desgastados por el tiempo. Cartas, relaciones, cartas, tarjetas postales, sueños, fragmentos de la ternura proyectados en el cielo, lanzados de sangre a sangre y de deseo a deseo. Aunque bajo la tierra mi amante y cuerpo esté, escríbeme a la tierra, que yo te escribiré. En un rincón enmudecen cartas viejas, sobres viejos con el color de la edad sobre la escritura puesto. Allí perecen las cartas, llenas de estremecimientos, allí agoniza la tinta y desfallecen los pliegos, y el papel se agujerea como un breve cementerio de las pasiones de antes, de los amores de luego. Aunque bajo la tierra mi amante cuerpo esté, escríbeme a la tierra, que yo te escribiré. Cuando te voy a escribir, se emocionan los tinteros, los negros tinteros fríos se ponen rojos y trémulos, y un claro calor humano sube desde el fondo negro. Cuando te voy a escribir, se van a escribir mis huesos, te escribo con la imborrable tinta de mi sentimiento. Allá va mi carta cálida, paloma forjada al fuego, con las dos alas plegadas y la dirección en medio. Ave que solo persigue para nido y aire y cielo, carne, manos, ojos tuyos y el espacio de tu aliento. Ni se enturbia ni se acaba. La agonía de los bueyes tiene pequeña la cara. La del animal varón, toda la creación agranda. Si me muero, que me muera con la cabeza muy alta. Muerto y 20 veces muerto, la boca contra la grama, tendré apretados los dientes y decidida la barba. Cantando espero a la muerte, que hay ruiseñores que cantan encima de los fusiles y en medio de las batallas. Sangre es la mañana que jamás se termina. No hay más luz que tu cuerpo, no hay más sol, todo ocaso. Yo no veo las cosas a otra luz que tu frente. La otra luz es fantasma, nada más de tu paso. Tu insondable mirada nunca gira poniente. Claridad es imposible declinar, suma esencia, de fulgor que ni cede ni abandona la cumbre. Juventud, impidez, claridad, transparencia, acercando los astros más lejanos de lumbre. Caro cuerpo, moreno de calor fecundante, hierba negra el origen, hierba negra las sienes. Trago negro los ojos,
la mirada distante. Día azul, noche clara, sombra clara que vienes. Yo no quiero más luz que tu sombra dorada, donde brotan anillos de una hierba sombría. En mi sangre, fielmente por tu cuerpo abrasada, para siempre es de noche, para siempre es de día. Pero, ¿quién vuela? Conquistaré el azul ávido de plumaje, pero el amor abajo siempre se desconsuela de no encontrar las alas que da cierto coraje. Un ser ardiente, claro de deseos, alado, quiso ascender, tener libertad por nido. Quiso olvidar que el hombre se aleja encadenado. Donde faltaban plumas, puso valor y olvido. El último y el primero, rincón para el sol más grande, sepultura de esta vida, donde tus ojos no caben. Allí quisiera tenderme para desenamorarme. Por el olivo lo quiero, lo persigo por la calle, se sume por los rincones donde se sumen los árboles. Se ahonda y hace más honda la intensidad de mi sangre. Los olivos moribundos florecen en todo el aire y los muchachos se quedan cercanos y agonizantes. Carne de mi movimiento, huesos de ritmos mortales, me muero por respirar sobre vuestros ademanes. Corazón que entre dos piedras, ansiosas de manchacarte, de tanto querer te ahogas como un mar entre dos mares. De tanto querer me ahogo y no es posible ahogarme. Beso que viene rodando desde el principio del mundo a mi boca por tus labios. Beso que va un porvenir, boca como un doble astro que entre los astros palpita por tantos besos parados, por tantas bocas cerradas, sin un beso solitario. ¿Qué hice para que pusieran a mi vida tanta cárcel? Tu pelo, donde lo negro ha sufrido las edades de la negrura más firme y la más emocionante. Tu secular pelo negro, recorro hasta remontarme a la negrura primera de tus ojos y tus padres, al rincón de pelo denso donde relampagueaste. Como un rincón solitario, allí el hombre brota y arde. ¡Ay! El rincón de tu vientre, el callejón de tu carne, el callejón sin salida donde agonicé una tarde. La pólvora y el amor marchan sobre las ciudades deslumbrando, removiendo la población de la sangre. El naranjo sabe a vida y el olivo a tiempo sabe. Y entre el clamor de los dos mis pasiones se debaten. El último y el primero, rincón donde algún cadáver siente el arrullo del mundo de los sabrosos cauces. Siesta que ha entenebrecido al sol de las humedades. Allí quisiera tenderme para desenamorarme. Después del amor, la tierra. Después de la tierra, nadie. Simplemente un recuerdo a los poetas sociales. Tranquilos, no voy a hablar de política, porque hay políticos aquí, pero sí voy a hablar de la crudeza del Estado, administrado por políticos, y de la crudeza de la sociedad en general con todos los poetas sociales que habita en España. Hoy en Julián Besteiro hacemos un homenaje a Miguel Hernández. Si en esta España de hoy, y la de hace 3 años, viviera Miguel Hernández, volvería a la cárcel o moriría de pena como Antonio Machado, murió en Collur, y hace una semana estaba allí nuestro secretario Isidoro López Luna y le contaban que para la última sopa había tenido que vender su reloj de bolsillo para comer él, su madre y sus sobrinas. Eso es lo que ha hecho España con los poetas sociales. España ha tratado cruelmente a los poetas y todos los poetas han sido generosos con esta tierra de Caín que maltrata el pensamiento diferencial. Sería bueno saber por qué murió Quevedo en Villanueva de los Infantes tras su paso por la cárcel, simplemente por denunciar al conde duque de Olivares. Le meten en la cárcel de León
sale para hacerse con unas propiedades que eran de su padre, para luchar por ellas, y se nos muere. Se nos muere después de una cosa importantísima, que todos sabíamos cómo era Quevedo. Es desterrado, a los poetas siempre se les ha desterrado. Y se destierra a Portugal, y es curioso la anécdota que decían que no podía tirar, pisar suelo español, Quevedo. Y Quevedo, como no podía pisar tierra española durante 2 años, se subió a un carro de tierra de Portugal, y cuando iba a detener la policía de la época dijo: señores, no me detengan porque no piso tierra española. Las cosas de Quevedo, pero las injusticias que siempre los estados, gobernados por quien hayan sido, han tratado hacia los poetas. Aún más sangrante fue el ataque sistemático a Diego Torres de Villarroel, catedrático de Salamanca y insultado cruelmente por media ciudad y por media universidad. Luego, 100 años más tarde, se le reconoció como uno de los mejores hombres de pensamiento español. Podríamos también, y acabo, recordar a Gabriel Celaya, hablar de Otero, pero no debo de extenderme más para exponer una cosa muy importante de estos días y de hace 3 años, y de hace 4, y de hace 7. Mal padre y cruel estado el que rescata la banca y deja al ciudadano descalzo, unos con botines de oro y otros con pies desnudos sobre el barro. Esta es, señores y señoras, la realidad de España, decía Isidoro, que todos los años leía las albarcas desiertas. Triste es cuando hay 2 frases hoy día en España que son terribles. Hoy y hace 7 años, lo repito, para especificar que no hablo de ningún partido político. Hay 2 cosas tristes en la vida: decir la palabra madre y que nadie te responda, y decir la palabra mamá tengo hambre. El próximo mes presentaré aquí, si el ilustrísimo ayuntamiento, excelentísimo, perdón, nos permite presentar un libro, presentaré un libro de poemas de amor. Lúa. Lúa en gallego, al parecer, quiere decir luna. Es un poema de amor de aquello que también escribió Miguel Hernández a su amada Josefina. Te amo con la mirada. Tú me amas con tus ojos. Ese amar con casi nada es mejor que amar del todo. Y dice la luna blanca que tu universo no exploro. Me basta con 2 pupilas para llevarte hasta el fondo. Y no lo sabe la gente, y lo ignoramos nosotros. Solo lo saben 2 almas, tus miradas y mis ojos. Siempre de verdad he venido porque el cariño que tengo por esta ciudad es tremendo. Y el cariño que tengo a esta ciudad es su gente. Y estáis aquí, como siempre, llenándolo, y estar cerca de Miguel, y estar cerca de muchas cosas con la crisis que tenemos que e intentar que no sea tan dura. Sobre todo, y por eso he decidido que hoy voy a leer a esa juventud, por favor, esa juventud que es la que está sufriéndola de una manera tan terrible, y no se le ven luces a no ser que emigren, que están emigrando muchos. Entonces, Miguel escribió uno de los poemas que quizás se conocen más, que es Llamo a la juventud. Los 15 y los 18, los 18 y los 20, me voy a cumplir los años al fuego que me requiere, y si resuena mi hora antes de los 12 meses, los cumpliré bajo tierra. Yo trato que de mí queden una memoria de sol y un sonido de valiente. Si cada boca de España, de su juventud, pusiese estas palabras mordiéndolas en lo mejor de sus dientes, si la juventud de España, de un impulso solo y verde, alzara su gallardía, sus músculos extendiese contra los desenfrenados que apropiarse España quieren. Sería el mar arrojando a la arena muda siempre varios caballos de estiércol de sus pueblos transparentes, con un brazo inacabable de perpetua espuma fuerte. Si el fin volviera a clavar aquellos huesos que aún hieren
el polvo y el pensamiento, aquel cetro de su frente, aquel trueno de su alma y aquella espada indeleble, sin rival, sobre su sombra, de entrelazados laureles, al mirar lo que de España los alemanes pretenden. ¡Qué actual, eh! Los italianos procuran, los moros, los portugueses, que han grabado en nuestro cielo constelaciones crueles de crímenes empapados en una sangre inocente. Subiera en su airado potro y en su cólera celeste a derribar trimotores como quien derriba mieses. Bajo una zarpa de lluvia y un racimo de relente y un ejército de sol campan los cuerpos rebeldes de los españoles dignos que al yugo no se someten, y la realidad los sigue, y los robles los refieren entre graves camilleros. Hay heridos que se mueren con el rostro rodeado de tan diáfanos ponientes que son auroras sembradas alrededor de sus sienes. Parecen plata dormida y oro en reposo, parecen. Llegaron a las trincheras y dijeron firmemente, aquí echaremos raíces antes que nadie nos eche. Y la muerte se sintió orgullosa de tenerles. Pero en los negros rincones, en los más negros, se tienden a llorar por los caídos madres que les dieron leche, hermanas que los lavaron, novias que han sido de nieve y que se han vuelto de luto y que se han vuelto de fiebre. Desconcertadas viudas, desparramadas mujeres, cartas y fotografías que los expresan fielmente, donde los ojos se rompen de tanto ver y no verles, de tanta lágrima muda, de tanta hermosura ausente, juventud solar de España, que pase el tiempo y se quede con un murmullo de huesos, heroicos en su corriente. Echa tus huesos al campo, echa las fuerzas que tienes, a las cordilleras foscas y al olivo del aceite. Reluce por los collados y apaga la mala gente y atrévete con el plomo y en el hombro y la pierna extiende, sangre que no se desborda, juventud que no se atreve, ni es sangre, ni es juventud, ni relucen ni florecen, cuerpos que nacen vencidos, vencidos y grises mueren. Vienen con la edad de un siglo y son viejos cuando vienen. La juventud siempre empuja, la juventud siempre vence y la salvación de España de su juventud depende. La muerte junto al fusil, antes que se nos destierre, antes que se nos escupa, antes que se nos afrente y antes que entre las cenizas que de nuestro pueblo queden, arrastrados sin remedio, gritemos amargamente, ¡ay, España de mi vida! ¡Ay, España de mi muerte! Hola, buenas tardes a todos. De nuevo darles las gracias otro año más por estar aquí ustedes y sobre todo por invitarme a este acto magnífico de Miguel Hernández y espero que les guste. Vamos a hacer, mejor dicho, una malagueña, se titula... Es una poesía de Miguel Hernández titulada El niño yuntero. Con mucho cariño para todos ustedes.
Ya, ya.
amargura de la hiel, cante mi Andalucía,
ustedes, Richard. Se pone el sol, nace en la noche americana, la luna dejada del cielo español. Para la noche está la luna, para el mariachi está el canto, y las guitarras una a una, siguiendo la tuna con el rondador. Y vive Dios, que como México no ha ido, donde hay valor, hay fe en la vida y el honor. Una canción guadalupana va por Jalisco a Veracruz, para una virgen mexicana que hizo trono en la mañana de su risa y de su luz. México, México. De fe, queriéndome.